naimbag nga oras yung amin pabagayam. Ket ita, adtoy ti may sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastala ti Vlog! Oh, ato yung tibayatin la kung maplastikan latlata. Agyaman na. Basta amin ngayon la kung mabasura, yag mula dito ya. Tagatangan mi. Wan. Dito, iti kaasot gan, apang ilakwan, iti basura. Iso adituyak latan nga umay. Uwan mat ah. Suki da kan. Wan. O sige nga, Rod. Nakpay. Agawid ako, tainak agdigos. Tainak man makitsenda. Uwan na. Kastala tibiyag. Ako na da. Manggit ka, tapno agbyag ka. Wan, ah. Uri agbas basura ka kastoy. Awan anyaman na. Adda kwarta iti basura. Talaga, mait. Isungan ano saklatan ati kastoy at trabaho. Nadalusmat da ito'y at trabaho. O sige, anak ko. Mangan kayo anaimbag, ha? Gimatangak iti sidaon tayo agalunggong. Kanateng. Nanang, Kalpasan na. Inkay to agripason, ah. Agbasa kayo iti libro, yowan. nanang, Kasta, ah. Tapno, maragsakan akmat nga inayo. Taore agbasbasura aklaang. Basta nasingpot kayong anak ko, ay naragsaka ko. si kamat ngamin bakit? Umdasmat ngamin ti matmat gatak para kada tayo. No apay la ang mapan kamat agpidot dita iti kompormi nga ilaklakom. Saan mo't adakos? Oh, kita man. Mabayag pa iti sweldo. Uwen taiduldulin mo mat dagiti daduma sweldo. Di mo mat ngamin igatang amin iti masapsapol tayo. Kastala ti biyag, ah. No sa anak nga agsirib. Awan, ah. Awan tinasaya at apagtungpalan ti matmat gadam. Sige, makamu ka man lang. Tidadto maasweldom, kat or-orno lakay. Amom dayta. Iso nga agpido taklata kadagiti latlata ta ilakok. Iso pa'y ang kwarta. Kinalkalkon day ti basura, Tina. Saan abalita, insimpak metlaang. Inalak dagiti latlata kan plastic ti mineral water. Ta iso pa'y nga ilakok. Apay, di ka mabain nga agkalkal iti basura? Pagbainak ngay. Kat kwarta da ito yan. Kwarta ti pagbalinan na. No siyak, mabaina. Una, taado ti kwartayo. Ngam no siyak abasit ti sweldo nila kay ko, ay talagang agtrabaho Nagado ang pagtrabahuan dita. Asaan aday ta basura? Saan ako nga agsapol iti daduma? Naimbagla ti kastoy ta, kukwak ti oras ko, Tina. Sige ah, ta indak man di ta bangir abalay. Ay, Bareng ada ibelang da alatlata ta alaak. Sayang! Uwan, Vilma. Alam amin dagiti lata ken plastik. Agraman karton dita. Ta isupay ngay lakom. Isumot lang ngay basura. Thank you, Ma'am Carla. Nagsaya at ka talaga kanya kamarigrigat. Kastala tibiyag. No nasayat kay ti padang matao. Addan tumot nasayat a sumangbaykan ka. Kastala tibiyag, Vilma. Kastagayam, Ma'am Carla. Ay, win aguray ka. Saan ka kadi amabain nga agbasbasura? Saan, Ma'am? Nadalos mo ti kastoy apanggadan. Dagiti ka arrobak, ha? Mabainda ka no. Ngam siya. Ay, saan Katno pagkwartaan matla ti kastoy. Basta nagagat kalakit ting agkalkal iti basuraan. Sa bagay. Sige ma'am, ta isimpak man dagiti karton. Katagyaman ak unay Apay no agtrabaho ka Martina. Adikat day ta mang saksaklot latan iti imam ti aramidam. awan mat mastra ka katrabaho. Kan may sa, kasano nga agtrabaho ak ngay? Kat adamag 2 years old nga anak da. Asino ngay ti mga iwan kan kwa na? Kan mangisaganay ti kasapulan dagiti agis eskwela nga anak ta. Apay, agreklamo ka? Kasanumat ajak agreklamo. Kat awan pa iti pagmamayan mati sweldok. Takasano? Nagado ti utang mo.
Awan lakat umutang ka iti sandal, wano sapatos mo, wano saan, make-up. Di tamot ti pangip-iba na may timatmat gadak. Panunutam kumamat nga, daan nakta. Isong agimpad kamat Ha? Di ka kanayon nga umutang iti kawas kan sapatos mo. Sapay nagnginginamat nga rod. Awan tupay may ipabalon mo kanyak. Isong nga utang ak iti store iti sardinas abalunag. Wanan! Narigat mat agastusak day tamatmat gadam, iti para la kanya. Kababain mat akan ka. Imbag tamom. Hmm? Na imbag kumamat no da trabahom. Tapno sa anak nga agreklamon. Panunutan pa'y nga umuna ti kanan tayo. Sakbay ti pagarjud mo. Oh, makita yo. Bagay yo, dagiti ginatang ko akawas kan sapatos yo. Uray si kalakay. Bagay mo ta t-shirt mo. Wow! Nagmayat ti sapatos ko. Uray siya. Patos ko dito. Kuya ko. Oket, sige ngay. Ayan na nga iti ginatang maparakan ka. Bakit? Ay, saan da ka panunutan? Tinaskan kat da kayo. Tadyak met kayat. Apasig nga agkupkupas ti arwatan nyo. Ay na bakit? Ureg, babasura ka laeng. Agkawis ka mata iti mayat. Saan abalin kanyak lakay? Adopay mo tinapintas akawas ko at yak maisusuot. Uray sandal ko. Adapay mo tagiti duldulin ko dita. Isuot kon tulataan no inte agpasyara sa nga pamilya. Sika talaga. Wen lakay. Saan abalin kanyak? Taadopay ti kawas ko. Day talaeng at nakadulin da. Ay, dagsunan day tibitbit ko asako. Nakno ngamin iti nagduduma ang mabalin ko nga ilakaw. Ado kami nga agkalkalkal iti basura dito'y downtown. Ngam okay lang. Ado mo ti pagkalkalan. Ha? Ni Tina day ta lumabas Hoy Tina! Papanam! Hoy! Tina! Ha? Tina kintal talak? Nagbigsa mo ti panangawag ko kinkwana. Ngam di nakmatnang. Wano? Ibain na? Nga am mo na? Gaputa agkalkalkalak laang iti basura? Lukas taman bilang. Ay, okay laang Sana bale? Tamay mayat matlat at ibiyag mi a pamilya. Ngam isoda. Ay na, agyaman nak misa. Nagado day ti papapil nga ibalang yu kuma. Naibaglakit din ata simregak ti apasdak. Sayang kat kuman nga ibalang yu dagito ay ma'am. Sige manang. Mabalin niyo lahat ti umay distoy no adan tumanan ibabalang mi apapapel. Imbes nga ibalang mi, di alaam-laangan. Ay, wan, ading anapintas. Kasi talaga ti trabaho. Ti agbas basura, tapno da ilako. Sige tabag kun da iti inted mo apapapel. Ay, may sabag. Gyaman ak. Sige lang manang. Tulong mi daytan kan ka. Agyaman ak manan, Miss Sexy. Vilma, manungay mat gadam. No kasta nga ingka agkalkal iti basura. Depende. No daduma. Adamat 5 kasot ang maornong ko. Ha? Ngamin, sana ka mabain. Sana kakaskan ka. Nga ibain nakpay. Ha? Agasam, nakita ka ijay town. Apag iso alabsan nak anakatugaw taagin inanaak. Tina, kunakan ka. Ngam di nakpay pinansen. Adaya? Di ka naglibak pay, Tina. Nagasidag ti ayan ko iti ayan mo alimabas. Linabsan nak. Ngam di nak intaltalak. Ngamen, ibain nak. Ibain nak, gaputag basura aklaang. Kwa? Ngam okay lang, Anya kumangay. Awan mo, tinasakit abakrang ko. Oh, mutlagayam. Apay nga rod nga ising-singir mo ita. Saan mo't? Ngam kas ka lang amin baknang a tao. Akadurman nakpay. Nga ibain nakpay. Ay ngam, awan anyaman na. Sana bale? Tasaan mo't adakas ter aramidak? Ay talaga nga ibain ka akaaruba. Diyak kaya't amaamon dagiti tao nga amamo ka nga agbasbasura.
ang mga nuko na enda nga agpadatang agbasbasura. O sige, gitakan. Lima basaklaan dito'y paraangan niyaw. Naa? Ay, nagadulakit din alastog aya. Ngam awan met nga rod paglastog da. Wan, kakaasin ni Vilma. Saan ngamin nga umanay timatmat gadan ti asawa na pagbiagda. Iso amapan agkalkalkal iti basura. Anya ka di tay bagbagam ati na. Kanya nga kalkalkal iti basura. Ay, wingag pa isaw. Pudno magtatanar daw. Agkalkalkal ni Vilma iti basura. Iti kasta, adayla ko na. Kat isupay nga igatang da iti bagasda. Ay, mayatikas jay. Kay nawan ti dakes na. Taday jay ti pangganda. Adda kwarta iti basura. Kunada nga rudan. Kapilitan lang nga aramidan na ti kasta. Tasaan nga umanay ti matmatgadan nila kay na. Muray man. Naimbaglakit din at nagagay. Amuna ti agtrabaho. Amuna at tulungan ti asawa na tapno agbiagda. Ay, no siya jakla kayat ti agkalkal iti basura. Yak! Madurmo na. Narte ka launay mait. Kasla uyawam ni Vilma iti daytang ibagbagam. Ala, gumatang ka tapno pumanaw kan dito istorkaw. Tadyak kayat ti kasken ka kasarsarita. Lastog! Oh, itam da pinaurnong ta iti bangko, lakay. Nan, kita man. Maragsakan na ka makakita iti daytoy bakit? Wen Dito, itinapnapan ng tidaduma asweldom. Talaga, nga induldulin ko. Amok tasaan mo mat nga inlimad kanyak nga agibang bangko ka. Talo atawan nga urnong ko daytoy. Tatunggal agsweldo ka, mangilasin akon adagos iti inak ibang ko. Binulan akasta. Iso aday ta, nagdakkelan. Bilibakon kan ka, bakit? Babasit pa'y dagiti anak ta. Iso makaurnong talat-talakay. Ngamti kayat ko ita. Extensionan ta to'y balay tayo. Mang paarami ta iti dwa asilid. Tapara ka dagiti ubeng. Tapno, medyo lumawa man ti kusina kung salas tayo. Aywan na bakit? O sige, aprobarak na itang imbagam. Naimbag kayo pa, Vilma. Tama ipalaway ugayam ti balayo. Una! At ugayam ti kwartayo Ay na, nagururnongak Celso. Tunggal ag sweldo nila kay ko iti trabaho na. Mangilasin ako adagos iti ibang ko. Kanayo nakasta. Binulan. 3,000 ti maibang ko iti tunggal bulan. Saan mo't adakkel ti sweldo nila kay ko. Ngam tultulungak namin. Isungat talata maidulin ko Kan babaan ti kaasi ti Diyos. Awan, tinagsaksakit kada kami. Isuan na kaurnungak iti kwartame. Basta ka din. Tultulungak ti asawa ng trabaho. Agbas-basura Katimat-mat gada. Isupay nga igat-gatang ko iti kasapulan mi kadagiti umpeng. Ay, kastagayam. Kan oray pa'y kanayon na nga uyawin ni bakit mo. Okay lang kanyak. Awan, ti mapukaw kanyak. Di ko nang kitday. Ang mga nunangabak iti huweteng. Waiting asasawang mat. Kat nabayagan nga awan waiting dito lugar tayo. Anya nga itamok. Ni Vilma akanayon mo nga uyawan kat nagnakam a tao. Tauray kasjay laeng agbasbasura. Nakaurnong iti adu a kwarta. Iso nga ita. Maipalawadan di balayda. Ha? Ni Vilma a basurera ado ti kwartana. Iso asaan mo nga uyawan. Tadayo ananak nakam ngam itisika. Isupay ang ti sakit mo. Imbes asyak nga asawam. Awan mat nasayat ngamin nga ramit mo. Dayta lamang gastos iti naggadak ti pagalistuam. Isu nga uray kasano nga agawak amanggad. Awan mat lata ti pagmamaayan ti biag tayo. Tasika, unaam dayta pagarjud mo. Kanayon ka nga umutang iti parakin ka.
Nagngingi na paimot nga raw. Di ka lang mabain kanya kakanayon nga agbambanog. Ha? Ni Vilma nga agbasbasura, ado ti kwartana. Ngamin, adda kwarta iti basura. Ah? Ket no kumata nagagat kamat akas ken kuana, di mayat kumatibiyag ta. Ay, apalak launay ida. Gaputan na nakam da nga agasawa. Saan akas kadata, asak laang tinanakam. Tasika, awan nakam mo. Titan gagayam tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana. Adda kwarta iti basura. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag! Insurat para iti radyo ni Virgie Peclay, ken itimat direksyon, Teresa Calay. Musika, ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kastala ti biag! Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.